A lu ai chyeju manap, Karai Kasang a chyeju gaw mungga madat hkam la na ni yawng a ntsa tut nawng e anga nga u ga. Ja pawt yu rawt wa ai hte, kabu hpa mungga nggwai hpe, gap madat let myit pyaw pyaw, mungga hte rau sa hkrung ga law. Karai Kasang a mungga hpe madat hkam la na matu mungga npawt chyum ga hpe shawng anhte madat hkam la ga, Mahte daw kaba 6 kaji 24 hpe hti na re. Kadai rai timung, Madu lahkawng kaw chyang lu na n rai. Shi langai mi hpe n dawng nna kaga hpe tsawra na wu ai, shing n rai, langai mi hpe gasawt nna kaga hpe n kaw n law di na wu ai. Nanhte Karai Kasang hpe mung, mungkan ga a sutgan hpe mung rau chyang lu na myit dai n rai. Mungga ga baw, Madu lahkawng kaw n chyang ga ngu ai ga baw hte asak hkrung lam hpe gaw gap ga. Hkumhkrang hpe nau na shanang jang, hkumhkrang a magam bungli hpe hkumhkrang lam de nau shanang jang, wenyi lam hta sum mat wa ai. Dai majaw anhte hpa baw hpe manu shadan a ta? Dai gaw grai ahkyak ai. Nang manu shadan ai gaw, htani htana hta nang hpe dawdan mat wa na re. Dai hpe ma anhte galoi ma myit dum ga. Hkumhkrang hpe nau shanang nna, hkumhkrang hpe nau manu shadan nna, mungkan lam hpe nau manu shadan nna, nang asak hkrung ai rai jang, lani mi mungkan ndai hten mat sa mat jang, nang manu shadan dum ai lam ni hten mat sa mat jang, dai hte rau nang mung hten mat na sha re. 1 Yawhan daw kaba 2 kaji 15, 16 gaw hpa baw tsun da ta? Dinghta ga hte dinghta ga e nga ai arai ni hpe hkum tsawra myit. Marai langai ngai dinghta ga hpe tsawra a yang gaw, dai kawa a tsawra myit gaw shi hta e n rawng nga ai. Kaning rai nme law, dinghta ga hta e nga ai hkum shan a kayut ai lam, myit marin ai lam hte ndai aprat na grang ai lam nlang hte gaw, dai kawa kaw na pru ai n re, dai gaw dinghta ga kaw na pru ai rai nga ai. Grang ai lam ni, myit kayut ai lam ni, marin marit ai lam ni, nang kaw nau ladu lai sai nga jang, nang gaw dinghta mungkan shinggyim masha nan rai taw nga sai. Hkristan re nga gade tsun timung, dai ni nang kaw pru nga jang, dai ni nang kaw dan dawng nga jang, nang gaw mungkan masha nan rai taw nga ngu hpe myit dum na matu, mungga gaw anhte hpe shadum nga ai re. Bai na, Madu Yesu Hkristu gaw kaji 25 hta matut na tsun ai gaw, dai rai nna ngai nanhte hpe tsun made ai gaw, hpa lu sha na, hpa lu lu na, asak a matu, kaning rai lu hpun na, nanhte a hkum a matu, hkum tsang nga mi ta, dai asak gaw ashat hta, hkumhkrang gaw hpun palawng hta grau nga ma ai n rai ni? Masha gaw hpun palawng, hpa baw wan set hpun na, dai sha myit dai i, hpa baw manam tau ai gaw, kaning re tsawm htap ai wan set hpe lata na hpun na, gade daram hpu ai hpe hpun na, dai chyu myit taw nga, asak a matu n myit ai. Dai majaw Yesu gaw hkum tsang law ta, nanhte a hkumhkrang a matu sha hkum myit, asak grau ahkyak ai, hpa lu hpa sha na ma hkum myit, Karai Kasang gaw yawng hkra chye ai. Dai majaw ndai lahkawng kaw chyang nna, nanhte dai kaw yam nga nna, yam nna, dai mayam yam nga nna, nanhte yak nga ma ai. Dai majaw dai zawn e hkum rai ta, dai zawn e yam nga jang, dai zawn e chyang nga jang, nanhte asak gaw sum mat na, htani htana hten bya ngarai de du mat na re. Hpa majaw nga jang, asak gaw grau manu dan ai. Asak ngu ai Yesu Hkristu a bai hkrung ai asak anhte kata kaw n hkrung jang, n rawng jang gaw, htani htana hten bya ngarai de sa ra na re. Manu dan ai wenyi a matu, dai ni anhte myit na matu Yesu shadum nga ai. Dai asak n nga jang, anhte gaw hten bya ai de shanang mat wa na re. Ataw hkumhkrang tsawm htap na matu pyi, ja kachyi grai grai kaba ai hpe anhte kachyi ai na lajan, grai hkyik hkam ai hpe anhte shatsawm jahtap mawn sumli nna, asak hkrung ai le, masha man e tsap nga ga ai le. Rai yang e, wenyi tsawm htap na matu gaw, asak rai nga ai mungga hte anhte shatsawm ra ai, mawn sumli ra ai n rai ni? Mungga hte sha shatsawm jang she lu ai, dai hpe galoi ma myit dum ga. Tinang hkum tinang kaja wa tsawra ai ni gaw, wenyi hpe kaja wa aten jaw ai, mahkyu ai, wenyi tsawm htap na matu Karai Kasang hpe galoi ma aten jaw ai law. Dai ni mungkan ndai hpe yu ga, hten za ai hte grau na shanang mat wa sai, du hkra ladaw ni hten za mat wa sai, ya hte mung Lashu kaw e, laru kaba wa na mare ni sumra hten za mat wa ai hpe mu ai. Ya grau grau na byin wa na lam, byin na lam ni hpe shadum taw nga ai i. Dai majaw Madu Yesu Hkristu mung Mahte 24 hta anhte hpe shadum nga ai mungga gaw, a maja nga na, bai na, chyip chyip rai nga na, nga hpe shadum nga ai re. Bai, Yaku laika daw kaba 4 kaji 7 hte 8 kaw mung, Karai Kasang a npu e ataw nga mu ta, Karai Kasang hpang hte sit shani mu, nga na tsun da ai hpe mu mada lu ai. Masha gaw masha npu kaw sha taw jang she myit dik ai, masha npu kaw yam nna, dai ni anhte akyu lu la na matu dai hpe sha myit ai. Rai timung, Karai Kasang a myit ra ai lam gaw, Karai Kasang a npu kaw taw na, Karai Kasang hpang hte sit shani nna, Karai Kasang a myit ra ai hku asak hkrung na hpe, mungga gaw anhte shadum nga ai re, anhte hpe shadum nga ai. Dai majaw, dai hpawt mungga madat nga ai ni, dai ni anhte kadai kaw yam nga a ta, kadai hpe aten jaw nga a ta? Madu lahkawng kaw gaw hkum chyang lu, langai mi kaw anhte chyang jang, langai mi hpe gaw gwi gwi tat kau u. I, mungkan kaw chyang na i, mungkan kaw jang chyang ma, jang chyang u, mungkan hpe aten jaw u. I, nat hpe mung, Karai Kasang hpe mung, hkum sa jaw jau i, langai hpe jaw jau jang, langai mi hpe anhte gaw kau rap di kau ra ai, dai hpe anhte myit dum nna, htani htana asak hpe jaw ya lu ai, hpung shingkang hte hpring tsup ai, daru magam hte hpring tsup ai, Karai Kasang hta sha anhte gaw chyang na, Karai Kasang hpe sha aten jaw na, shi hta sha lashum na, anhte asak hkrung ai. Rai jang, htani htana asak hpe anhte lu la na hta n-ga, dinghta mungkan ga kaw mung, ngwipyaw ai, simsa ai, kabu gara ai, shim lum ai, awng dang ai lam hpe anhte hkam la lu na re ngu na, mungga hte n-gun jaw ai yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga.